Late nambat 75. Pasian in thu a manin a khenna. Pasian aw, nangma tungah ka lungdam mahmah uh a, nangma tungah ka nuam mahmah uh hi. Nangma liatna thu ka gen uh a, a lamdang na bawlnate ka sut kikkik uh hi. A hun ka sehsa ni ciangin thu a manin ka khen ding hi. Leitung le a tunga tengte khempeuh a kilin ciangin a khuampite a kipsakpa keimah ka hi hi. A kiphasakte tungah kiphasak kei un. A gilote tungah kihisak kei un. Kihisak kei unla, kiphatsakna tawh kampau kei un, ka ci hi. Bang hang hiam cihleh vangliatna pen nisuahna lam ahi a, nitumna lam ahi a, gamlak pan ahi zongin a hong pai hi lo hi. Mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak thukhenpa pen Pasian ahi hi. Bang hang hiam cihleh Topa khut sungah lenggahzu a phuan, a kihelkim ngingei hai khat om a, amah in tua sung panin hong bungkhia ding a, leitung migilo khempeuh in a tawdat dong takin a liaktum ding uh hi. Ahi hangin kei ahileh ka lungdam ngitnget ding a, Jacob Pasian tungah phatna late ka sa ding hi. Migilote vangliatna khempeuh amah in susia ding a, ahi hangin thuman mite vangliatna khang semsem ding hi.